Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Mareko. Mareko kgaolo ya 13. E rile ya tswa mo tempeleng, mongwe wa barutwa ba gagwe a mo raya a re, "Moruti, bona majwe a le dikago tse di dintle jang ne?" Jesu a mo raya a re, "A o bona dikago tse dikgolo tse? Ga go nke go lesiwa lentswe lepe le tlhatlhaganye le lengwe, le le se kitlang le digwa." Ya rantse mo thabeng ya Diolefa, go lebagana le tempele, Petro le Jakobo le Johane le Andrea ba mmotsa kwa thoko ba re, "Re bolelele gore dilo tse di tla nna leng? Gape sesupo sa nako e dilo tsotlhe tse di tla dirafalang ka botlalo ka yona ke sefe?" Be Jesu a simolola go bua nabo a re, "Lo itise gore lo seka lwa timediwa ke ope. Ba bantsi ba tla tla ka leina la me, mongwe le mongwe a ipitsa re ke nna ene Keresete, mme ba tla timetsa ba bantsi. Mme re lo utlwela dintwa le medumo ya dintwa, lo seka lwa tshoga. Dilo tse di tshwanetse go dirafala, mme e tla bo e se nne bokhutlo. Gonne setšhaba se tla tsogela setšhaba, le bogosi bo tla tsogela bogosi. Go tla nna dithoromo tsa lefatshe kwa le kwa, le ditlala le dikhuduego. Dilo tse ke tshimologo fela ya maralalo. Mme lona lo itise, gonne ba tla lo tsenya mo makgotleng, lo tla bidiwa mo disinagogeng, lo tla emisiwa fa pele ga balaodi le dikgosi ka ntlha ya me, go nna tshupo mo go bone. Mme efangeli e tshwanetse go rerelwa merafe yotlhe pele. E re fa ba lo isa go lo tsenya mo lekgotleng, lo seka lwa itshwenya go sa le gale kwa pele ka ga se lo tla se buang. Se lo tla se newang ka nako eo, lo se bue, gonne tla bo e se lona lo buang, mme le mowa o boitshepo. Motho o tla neela morwa rragwe mo losong, le rrangwana o tla neela ngwana wa gagwe, le bana ba tla tsogela batsadi ba bone, ba ba neela polaong. Lo tla tlhoiwa ke botlhe ka ntlha ya leina la me, mme yo o itshokelang go ya bofelong ke ene yo o tla pholosiwang. E re fa lo bona makgapha a tshenyego, e bo mongwe yo emeng fa a sa tshwanelang go ema teng, a yo buisang, a ele tlhoko. Foo ba ba mo Judia a ba tshabele kwa dithabeng, le yo mo godimo ga ntlo a se fologe, le fa e le go tsena mo teng go tsaya sengwe mo ntlong ya gagwe. Le yo kwa tshimong a se boele kwa morago go tsaya kobo ya gagwe. A tatlhegowe ya ba baimana le ba ba musang ka malatsi ao. Mme lo rapele gore dilo tse di se dirafale go le mariga, gonne malatsi ao e tla nna a pitlagano, jaaka go ise go ke go nne go tloga ka tshimologo ya tlholego e Modimo o e tlhodileng go tla nakong eno, le gona ga go nke go tlhola go nna jalo ka motlha ope. Mme fa morena a ka bo wa sa khutswafatse malatsi ao, go ka bo go sa pholosiwe motho ope. Mme o khutswafaditse malatsi ka ntlha ya baitlhaolelwi bao ba itlhaoletseng. Metlheng eo e re fa mongwe a lo raya a re, "Bonang, Keresete ke yo! Bonang ke yole!" Lo seka lwa dumela, gonne go tla tsoga bokeresete ba maaka le baporofiti ba maaka.
ba tla dira ditshupo le dikgagamatso gore fa go ka kgonega ba timetse batlhaolwi, mme lona lo itise. Ke lo boleletse tsotlhe go sa le gale. Mo malatsing ao, morago ga pitlagano eo, letsatsi le tla fifala, le ngwedi ga o nke o ntsha lesedi la ona. Le dinaledi di tla wa kwa legodimong, le dithata tse di mo magodimong di tla reketlisiwa. Ke gona ba tla bona Morwa Motho a tla mo marung ka thata e kgolo le ka kgalalelo. Foo o tla roma baengele ba gagwe, a phutha batlhaolwi ba gagwe kwa ntlheng tse nne, go tswa sekhutlhong sa lefatshe go ya sekhutlhong sa legodimo. Ithuteng setshwantsho ka mofeie. Ya re fa dikala tsa ona di setse di le dinana, di kukunya matlhare. Lwa bo lo itse gore selemo se gaufi. Le gona jalo, e re fa lo bona tseo di dirafala, itseng gore o gaufi fa mejako. Ammaruri ke lo raya kere, mofuta o ga o nke o fela go tsamaye dilo tsotlhe tse di dirafale. Legodimo le lefatshe di tla fela, mme mafoko a me ga nke a fela. Ka ga letsatsi la teng le nako ya teng ga go itse ope, le seng baengele legodimong, le seng morwa fa ise rara fela. Itiseng lo se itebale, lo rapele, gonne ga lo itse gore go tla dirafala leng. Go tshwana le motho yo ileng leetong, a tlogela ntlo ya gagwe, a neela batlhanka ba gagwe go laola, mongwe le mongwe tiro ya gagwe. A laela molebeledi wa kgoro gore a dise. Ka moo disang, gonne ga lo itse gore morena wa ntlo o tla tla leng. A maitsiboa, gongwe bosigo gare, gongwe fa mokoko o lela, gongwe ka masa, e se re gongwe a tla ka tshoganyetso, a fitlhela lo robetse, mme se ke lo se rayang ke se raya botlhe kare. Disang.